жаутаңдап қарап далар тұр, көз жасын сүртіп жаңа бір, хабарсыз ұлын сұрауға, жолыңды тосып ана жүр. Қанша үйдің ұрлап адамын, қанша үйді сөніп қалды оттар, көрдің бе ұлын ананың соғыстан қайтқан солдаттар. Кешікпей жарым келер деп, төрінен сайлап орынды, батысқа қарап елең деп, ару жұрт тосып жолыңды. Көтерді бәрін ауырдың, азамат болып арды ақтар, көрдің бе жарын арудың, соғыстан қайтқан солдаттар. Кетерді солдат жарының, ішінде қалған ана жыл, көкемді айтпай танырмын, деп бір сәби бала жүр. Қайрылмай қалай кетесің, хабарсыз қалай ол тоқтар, көрдің бе оның көкесін, соғыстан қайтқан солдаттар.